Ça clignote. Ouais. J'ai un petit sourire. Ok. Je sais pas quoi là-bas. Où ça? Là-bas. Il a fait putain, il fait un bordel ce engin là. Bah ouais, ça dérange pas, il me fait. Non, c'est bon. Mais il me fait ouais, juste faut pas qu'il aille là-bas et tout. Mais là où je suis allé. Je le connais, bah ouais, c'est pour ça qu'il t'a regardé. Après, c'est pour ça, mais comme il savait qu'il savait pas. Mais non, c'est bon. Mais c'est bon, il a rien dit, c'est bon. Je voulais savoir qui c'était l'engin. Je croyais que c'était un gros truc. Vous avez fait un gros truc. Ouais, bah ouais.